La Sabata le hlabile, tsatsi le le natefang, la Morena le tlile le tse dintse go fatsang. Morena le Modimo wa rona o tjho jwalo mongodi wa sefela P.E. Schwellnus. Re leboha tjhabo ya letsatsi le hore ha re ho kopa e boele e be letsatsi la lethabo, letsatsi la monate. Letsatsi leo ka lona re tlang ho wena hape ho tlo rutwa le ho hopotswa ke wena hore re le maloko a phutheho ya Modimo, re ipitsa ka phutheho ya Modimo. Re tshwanetse ho hopola lentswe la hao le re rutang ka dinako tsohle, le re kgutlisang, le re tisang, le re phahamisang. Eba le rona hape Morena, mo leineng la Tate le la Morwa le la Moya o Mokgethwa. Amen. Seema sa beke ye re se fumana bukeng ya Johane kgaolo ke ya 10 temana ke ya 9. Ke nna monyako, ha motho a kena ka nna o tla pholoswa, mme o tla kena a tswe a fumane le kgulo. Amen. Thero ya letsatsi le re fumana ho Petros wa pele kgaolo ke ya 2 temana re qala ho bala ho ya 19 ho ya ho 25.
1 Peter chapter 2 verse 19 to 25. Hobane ke ntho e lebuhuwang ha motho ka baka la ho utlwa letswalo la Modimo, a mamella mahlomola a ntse a utlwa bohloko a sena molato. Sebaka sa ho bokwa e ka ba sefe le ka mamello ho jabelo ha le sitile, empa e kare ha le mamella bohloko le ntse le etsa hantle, ho ke ntho e lebuhuwang ke Modimo. Hape ke seo le bileditsweng sona hobane Kriste le yena o utlwisitswe bohloko bakeng sa lona, a le siela mehlala le tle le hate moo a hatileng teng. Yena ya sakang a etsa sebe, mme lethetso ha ya ka ya fumanwa molomong wa hae. E ne re ha a rohakwa o ne a sa rohake, ha a ne a utlwiswa bohloko o ne a sa bope, empa o ne a tshepa ya ahlolang ka ho loka. Yena ya jereng dibi tsa rona mmeleng wa hae sefapanong, hore re shwe ka nqa ya dibi re tle re phelele ho loka, eo le fodisitsweng ka matetetso a hae, hobane le ne le jwalo ka dinku tse lahlehileng, empa jwale le boetse ho eo e leng modisa le molebedi wa maya ya lona. Amen. Mohlodithero wa rona, mohlala, example, umzekelo. Verse 19, ha o mo sheba, Modimo o bua ka tlhogonolofatso eo e tsamaisanang le ho utlwa letswalo pela Modimo. Hobane batho ba bangata le bahlanka ba Modimo ha ba sa tshaba Modimo, ha ba sa na le letswalo. Ha o sheba kgaolo ya boraro o theoha le yona, ke moo a tisang ebile a hatellang taba ya ho mamella. Hobane ho ba Roma kgaolo ke ya 5 ha bua ka mamello o re e hlahisa temoho. Ebile ha o mamella ha o kgethe hore o mamella eng, ha o mamelle eng. O mamella tsohle. O tla utlwa ka nako le motho ha a bua a re le yona ai, angeke. Mamello ya seo ke se bonang, I didn't sign up for this. Ha ke sa ikemisetsa tsona. Ho ntse ho le jwalo, Modimo ha kwenehe ho fa tlhogonolofatso eo tshwantseng hore ha o se o e fumane, o boele o be motho ya ikokobeditseng. Utlwa le sehloho o re ditshwanelo tsa bahlanka tsa basadi le banna, o bua ka batho ba baholo ba tshwanetseng ba hopole ditshwanelo tsa bona, le ka ho mamellana, le ka kgotso, le ka sebete, mahlomoleng ao o ntseng o a utlwiswa bohloko, o ntse o hopola hore ha o utlwisa bohloko, wena o lebisa ho Modimo, o ntse o sheba hore e kaba ke kgahlisa Modimo ka ho etsa eng. Hobane ha o ya ho verse 20, o bua ka ho bokwa le botumo. Credit goes to God. Jwalo ka bahlanka, bomme le bontate, basebeletsi ba Jehova, credit doesn't go to you. Ha se ya hao. It's not yours. Botumo le ho bokwa ke tsa Modimo. Tla utlwa hangata motho a botsa hore ka dilo yena o tumeng ane. O tumeng ngokuthi uyathembeka enkosini. Hobane le lona lebitso lena la Petros le bua
ha o le hlalosa ka monna ya neng a itshepa. Hopola o ile a itshepa haholo. Ya re ha lefu le tla le molebane a lebala. Ya ba o ya mo pheha Kreste a re ke re motho eo ha ke mo tsebe. Ke ka hona seikokotlelo sa hao le kabelo ya hao jwalo ka ha a ideya Jeremiah mohlanka wa Modimo o re ke Jehova ebile ho rialo moya wa ka ke tla mo tshepa. Because credit ho bokwa le butu ha se tsa motho ke tsa Jehova. Verse 21 o bua ka pitso ya ho tsamaya mehlaleng. Mehlala e mengata eo re bonang e ileng ya siwa ke batho, ke baholo ba diphutheho. Ho na le mehlala e metle, ho na le mehlala e mebe. Who do we give credit to? Mehlala eo re sielang, eo re sietsweng. Hobane hopola ho verse 19 o bua le ka letswalo la Modimo. Tshwanetse letswalo la hao le ho bontshe hore ona mohlala ke wa nnete. Ena thuto ke ya nnete. Ha se thuto e lahlehisang, e kgelohisang phutheho ya Modimo. Hobane ha ntse o theoha jwalo, verse 22 o bua ka thetso. Re a thetsana, e ka ba re thetsana le ho behelana mehlala e metle kapa e mebe. Ha o ntse o nyoloha o kgutlela morao, ebe letswalo la hao le a o hopotsa le hore na mofuta wa mohlala o siang ke ofe. O tla utlwa le batho ba bangata ha ba bua ba re, o ya ba bona laba ba ya khohlisa. Thetso e melomong ya batho ka ho behela phutheho ya Modimo mohlala o tsamaisanang le thetso e sa kang ya fumanwa le sekodi ha se ya ka sa ba teng ho Kreste. Jwalo ka ha re ipitsa ba jwalo, re tshwanetse le rona re boele re tlose thetso le ho thetsana le ho lahlehisa phutheho ya Modimo. O ntse o hopola re ha o ya ho verse 23 mo shebe the suffering. While you are suffering, don't entertain that situation. Leso simo usithathe usinikeze uNkulunkulu. Ha ke re o ne o robetse o ya tsoha. Ha o qeta ho tsoha mohopolong wa hao, ho ntho tse pedi tse leng ka hare ho mohopolo. Boroko bo wileng wa borobala, o bone ho na le botle, o bone ho na le lebobe. Me ha o tsoha, ho tse pedi tseo ke efeng e tlang ho tsweletsa letsatsi la hao e be le monate le hore tshotleho ska e bona? It's the one you feed the most, whether it's a negative thought or a positive thought. The one you feed the most, it's the one e o tla iponang o ka re jwale wena o ya sotlakwa, ha o ratwe ke batho ba ya ho rohaka, ba ho fa mabitso, ba ho fa matshwao. Empa hopola, the one you feed the most is the one that you'll carry through for the entire day. O na le kgetho ya hore e ka ba o phahamisa mohopolo ofe, o tle o tsebe ho hlola le ho bonahatsa letsatsi leo hore e tla ba mofuta mong wa letsatsi ha o rapela mokopa. Hobane verse 24, you were healed. Ho hana kae hore re phele bophelo ba khalalelo, impilo e ngcwele, a holy life. Utsho jwalo verse 24 hore re ile ra fodishwa hobane ile tsa nkiwa
a di nametsa sefapanong ya re ha ka qetile ya ba o ya di hadikela jwale hobaneng re tseba hore re fodile re fodisitswe empa re ntse re khutlela morao re ya ho verse 23 re bua ka mokgwa re sotlwang re sotlehang ka teng modimo ha o ka wa tlisa motho lefatsheng hore o tlo mo sotla a re seke ra shebisa ra phahamisa ho sotlwa ke batho empa modimo khona ho bofetola a buise ho verse 19 a ho hlohonolofatse a ho hopotse hore o di mamella tsohle verse 25 tsela ya bophelo bo o tshwanetseng ho bophela e lokisitswe khale it was restored centuries ago o ile wa lokisetswa tsela ya bophelo bo o tshwanetseng o bophele hopola le Brenda Fassie o re straight le ndaba hobaneng ke tshwanetse hore jwale ke nke rula ke batle hore taba ena ke e lokisitswe ha phethela verse 25 ile ya lokiswa tsela ena mohlala o teng o beilwe ho hana kae hore re amohele mohlala wo re tsamaye ka ona re phele ka ona re tle re tsebe ho kgutlela ho verse 19 modimo a re hlohonolofatse re be le mamello ya ntho tsohle re phele ho ya ka tlase ho modumo wa lentswe la hae ha re ntse re itukisetsa letsatsi le le hore ha le dikela re tla be re le ho kae re etsa eng morena a boele a be le lena ha re ntse re itukisetsa letsatsi le le hore ha le dikela